Haiki mare kising song tini hanyo hai angno rongni bagai kaisa chikon te koglop tubi phai tongo a koglop ni mung ka khatangma. Khatangma bufuro abo jeng kaham keno shawi mano. Gobang kok bororong no shawi mano jefuru shikla ni jora afuru no chini khatangma ni gobang kok nugo. Haike khani borokno gana o mani mayango mokol bai nugui mayango afuru no jeng chini khatangma gobang kok phayo. Aba haike no tini o khatangma kok bo kaisa nangkuk mani chini langma o daljak omote kok rongno te kaisa kothma angno rongni bagai sei tongo. Semano kaimani muimasing taklai kaimani hajing. Nono khatangmani ani bkhase khasing. Bari kaimani masing bojora bufuru kifilnai ajora. Bari kaimani lobia togbu dema kokno ba kifilnai tabuk. Basi salangma kokni bojoro khapangni kokno sanani kiri soro. Di dayu salangma muani jala tabuk muk thango khapang bogla. Achugo pungnai togla raitai. Chini kothumale masima sathai. Khonjono srungui toksamo samahai. Pung aye nungbai kokma sayakai bemuk gophamahai. Bari kaimani sutui nono khatangai mukti bekongtui. Agi tamongui kokno resla tabukhi angbo matong khabasra. O koglop tini ni bagai asukno norongni bagai tebo ketal koglop tubi phai tongo ang norongni khoroksa buku.